Anak kos pulang ke rumah karena homesick. Anak kos pulang ke rumah untuk perbaikan gizi lah. Sebenarnya di rumah nggak terlalu bergizi-gizi banget juga sih. Cuma lah kenyang lah ya minimal. Nih hao barudak, siapa di sini yang kalau misalkan pulang ke rumah itu selalu request mau makan apa? Jadi hari ini aku pengen banget makan kepala cumi. Terus ini diselingin bakso dulu ya. Kita jajan dulu. Nah ini yang disebut perbaikan gizi. Biasanya di kosan gak pernah nyemil. Ini dikasih hui. Karena kayaknya udah lama banget gak makan hui ini. Jadi kayak enak banget. Terus buat makan malamnya kita balik lagi ke hulu cumi guys. Ini enak banget sumpah. Cuminya tuh bukan cumi laut gitu ya. Iya cuminya dari laut. Cuma ini ikan asinnya gitu. Tapi ini enak banget. Aku malamnya ini pakai sambal kelewak. BTW ini kalian tahu nggak sih kelewak tuh enak banget. Kalau digadoin pakai nasi doang juga enak banget. Oh iya itu sayurnya sayur pakis ya guys atau paku.